Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama kan kalapeng. Ti surat ngintay bukit kitan ita ket naggapaw ken ni pagayam Clifford ngam dinan inlanad ti address na. Angam sakbay ngintay basaan ti surat ni Clifford ipatayab tayo man pa dagiti kablaaw kalapeng. Belated happy birthday iti pamangkin ko ni Richie May Falaviano. Ken happy birthday iti anak ko, First Lieutenant John Gerald Agdalpen, inton 14 ti agdama a bulan. Happy Fiesta Nuestra Señora del Risrayo, inton matlaing 14. Nagtawd dita kinipagayam tayo nga Analisa. Makablaawan ti family Buentipo, Cantinorio, ditanay Cadona Dolores Abra, nagtaod kini Benedict Tenorio. Shout out, dagitay Makayan family, ijay Sual Pangasinan, dananay LC, kan Tatay Fred Makayan, from J. Sally Bolusan. Shout out kini Grace de la Cruz, ditanay Taiwan. Kan makablawan ni pagayam tayo Geraldine Larocco dita Hong Kong. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni pagayam tayo Clifford. Kan ka Mang Bianong. Naimbag nga orasyo amin asang bayan to'y surat ko. Ilingad naglakuman itinagan Clifford. Jakun inlanad ti address ko ta mabainak Mang Bianong. To'y padas ko ngayon nakisalaysay, kat napasamak idagtawa nagpailaeng iti 20, 35 meten iti agdama. 10 kat 5 meten atawan tinapalabas, manipod day di pasamak akayat kong isalaysay namnamaek pakaagsawan mo't iti adal, dagiti padak dumdumngeg. Kastoy man nga irugik ti amin, Mang Bianong. Nanang, 5 gasot yuman. An-anwam ti 5 gasot. Kwartak awan mo't namin ti kwartak. Kasano maadaan ka iti kwarta ket sadot ka maet. Napili ka iti trabaho. Alangan mo't na jak agpili ti trabaho. Diyan napintas mo tapanggadan ti sapulog Saan na diyan asi-asay? Ay so, saan kang agbiag no napili ka iti trabaho? Ingka agtrabaho tapno makakwarta ka. Kandak din iti kwartak nanang, panggasolina klaeng. Agasem dayta. Ultimo pang gasulinam dawatem pay. Ingka ilakon jay motor mau, tapno adday gatang mo iti gasolina. Anya? Anan mo nga di gasolina na awan mat motor ko? Ay kat ilakon manen ajay gasolinam, taigatang mo iti motor. Ninanang mo't. Sana ka makiangangaw kada kayo. Kat oray siyak jak maki ang angaw ken ka Clifford.
Igyukit din di daw dawatag, nanang. Uray ditam. Awan nga rod kwartak. Saan ka mo't amakaaw-awat, Clifford? Nanang, nakitkita yung kaditay sa nga ribo a pisos ko iti drawer, ijay silid ko? Nay, saan mo't anak ko? Jak tupay simsimra kiti silid mau. Anya mo ton. Kunak nga allowance ko day nga ginggay tagsweldo ak manon. Gamapay ngay anapukawan. Apay nga min aya nga ingkabil mo iti drawer mau. Dinarusak nga min di bag ko, nanang. Uray di wallet ko. Nalipatak lang nga insubli iti wallet ko. Ngam pagamuan tawan mo ton di kwartak. Ay, kaslamuklatan no asino tinangala. Ha? Sana balay, urayin talagang nga agawid. Ngam siguraduam nga ijay drawer mo at talaga atin ang ipanam. Amang ano nalipatan mo tinang idiswam. Ijay drawer ko at talaga tinang ikabilak, nanang. Jak pulos agbidot. Sige nga raud. Urayin ta sumangpet ni Clifford. Isaw ti pagdamagan ta. Ayos tol! Mayat tag joyride! Uwan nga, Rod. Nakaadayo tamot ita itinapanan na. Sayang lang ta sana nakaumay ni Ray. Kunak na ron kung saan ka pa ta makasurot. Ako na mga awan ti panggasolinam. May remedyoan day ta. Alam na ah. Sa bagay mo't kindi Sige nga raw, hinton maminsan manayin. Agsinatan ditoy. Wana, tagawid ako. Sigurado nga urayin da ko ni Jibalay. Di bali kanyak, tawan kadwa ki balay. Pag may saag, tarapan na di syudad dagiti kabalay ko. Inoron konti motor kong aging kay Jibalay. Tapno sanda ang makariing ni sumangputak. Narigat sa amot ti maungtan no bilang. Isadyak agpadlaw asin mangputakon. Magnatumatan iti tawa iti likodan ti kwartaw. Tapno di damadlaw ti isasangpet ka. Innotekan lang ngayon tapno sa anak amaungtan kadananang kanmanang Hilda. Nanang, si mangputan ni Clifford, Saan pa'y nga road? Isot your urayag. napnapanan na nga tan. Apay adi pa'y lagawid. Jak man amo iti kapsat mau. Ammo na siguro nga dabasol na. Iso asan pa'y ang nagawid. Mabit man lang tawagak ni Ted. Ama nga no iso ti kadwana. Hello, Manang Hilda. Ted, ayan mo? Adak dito balay may manang. Kadum ka din ni Clifford? Ha? Kwa manang? Sungbatan na. Kadwam ka din ni Clifford. Kadwa kita ngam saan itan manang? Di na ka din bagbagano sa dino pa'y ti papanan na. Diyak ngamin makontak ti cellphone na. Na-drain nga minan ti battery ti cellphone na itay manang. Iso siguro wadi yung makontak. Napanan nga tanda dya tao. Oh, sige nga, Rod. Agyaman nakiti pa ng sungbat mo iti awag ko. Bye! Bye, Manang Hilda. Oh, anya nga iti kuna ni Ted. Kadwa na ka din ni Clifford. Wala nang, ngam nagsinada ka no itayon. Napnapanan na nga ruden nga iti kapsat mau. Sapay madanaga na kaon. Amang ano adakit di mo ten nasalaw na dita ama nagdakdakas. Ha? Ay, saan kumamot nanang? Kasano kat madandanaga na katalagaan. Ay, napnapanan nga tanay iti kapsat mau. Sumangput tula ang dayjay at tao. Makita na. Anak, sinapak ti bimangon ta inak sa pulin di kapsat mau. Agar aramid iti trabaho dayjay at tao. Ah, Ha? Good morning, Nanang. Manang Hilda. Manang ko akapintasan. Na, ay, unay kamutten Clifford. Di ka pa'y agpakpakita mo't no agawid ka. Tapno saan kaming agdandanag ka. Apay nga minayang agdanag kayo iti kaawan ko. Anay ko. Apay nga agtapis ka ngay, Manang. laklakayan kan? Ngam kas kalaubing pala ang agpampanuno? Ayan, di sa nga ribo. Ha? Anya sa nga ribo? Di kan agindidi.
Nangipanam, ijay sa nga ribok. Awan ti nalala ka sa nga ribaw. Di kan aglibak. Ayan jay sa nga ribaw ni Manang Mau. Amaw kasi ka tinangala iti dayjay taag daw dawat ka kanyak iti kwarta pang gasulinam. Ngem awan tinaitid kuken ka. Imposible nga agandar jay motorsiklo no awan gasolina na. Adda yung gasolina, tay mutang akidya da kwarta na agayim ko, nanang. Ulbod ka. Amok nga atidog day ta Imam, Clifford. Ha? Iso aso katam jay kwartak at tinakaw mo. Diyak pa'y nakasweldo. Dayjay laang tinamnamaak nga allowance ko. Adalon ko abay bayadak. Iso nga gininutak. Kalpasan na, alam lang di kakaiso na kwartak nga imbatek. Awan nga rutin nalak. Di man pagtatakawon, ta sa anak nagtatakaw. Ah, Di ka nga rod aglaaw ah. Kasanugot na labas kayo. Kasla santa nga anak kang kabsat na pagtatakawon na. Natangsitak nga oray siyak tinagbasol mang biyanong. Dayjay laangan tiwagas ko tapno sanda nga ipapilit nga klunag ti inaramid ko. Nagtultuloy nga rod ti kinasubog ko sa dutak pay. Diyak nakalpasi ti adal ko ta sa dutak nga agadal. Day tala makibarbarkada ken agbalballob ti aramidag. Katidakas na, konsumisyon nak dagiti kabalay ko, kan aktidog pa iti imak, tapno makadiskitarak laang iti pagballog ko. Kunak no saan tayo arumwarita? Boring ko man. Saan na mabali na saan tayo arumwara? Papanantay nga ro dita pagjuray dan. Ijay laon yawn. Mayat ijay papanan, ta dati beach ijay. Medyo adayo ah. Uwan nga raw. Sapay awan kwarta tayo. At dalagat pag gasolina tayo, mayat daytan. Agremedyo tayo lang, iti kanan tayo, iti pakadanunan tayo. Sige nga raw, mayat day ta. Ngam tidakas na, oray pang gasolina at katawan. Sige, siya kung ti makamoy iti pang gasolinam. Agpesaw? Win, siyak pa iti kunam. Noan niya timbagak, isungarod taramidag. Sinabi, walang bawian, touch move. Ayos nga raw. Umapalaksa. Imbagak kumamat nga wanti pang gasolinak. Ay sos, no duwa kayo agasolinaak. Awan Pangala nga iti kwartak at nagdiskitarak lang iti imbulsak. Imbag nga raw, taadda madiskitar mo. Uwan kasta ti paglayngak. Alam na dis. Owen, alam na dis talaga. Shh, tagtagaray. Ang mga nadama kang nagkada kayo. mangisa ang ako niti kanen may. Apag iso no madamdama. Day tala agluton iti sidaen ti aramidag. Awan karga ti pagbagasan. Kasano ngay nga awan ti karga ti pagbagasan ket adda apay met karga na itay bigat. Nanang, anya tigatang asidaan tayo. Mapanak man di tatalipa pa. Adda pay sidaen nga ilutok anak ko. Ngem bagas ti awanan. Ha? Katno ka ikarkarga lang ti bagas di ta pagbagasan idirabi eh. Awan nga ruden anak ko. Ay na, tinalaing akabsat ko. Isulakit di tinangala iti bagas nanang. Awanan ti sabali pa'y ang mangala iti dayjay no saan nga iso. Haglablabos at talagang dayjay akabsat ko nanang. Irurumon na tayo launa yun. Tata Bansyong, gumatangak man iti 5 kilo a bagas? Anya, gumatang ka iti bagas. Uwan tata. Nay, apay ngay, diyak maawatan. Ha? Imay nagilako ni Cliff iti bagas. Impakpakasi na agatangag di bagas ngayon lako na. Kalpasan na, umay kamot gumatang iti bagas. Ha? No kasta? Kumpirmado nga rod. Ni Clifford tinangila ko iji kagat-gatang ko abagas me. Panya? Ay, sakit ti ulo day di akabsat ko tata. Sadot lang aro daw, mangirarit pa'y. Ay, naglukon na yung ubeng. No amok lang ma.
Jakon ginatgatang, dyan lako na abagas kanya. Nanang, apay akas di day kabsat ko. Kabsat ko ka di talaga day jay? Wan mo't anak, kabsat mo. Ngamjak amaw no apay akas jay ti ugali na. Mangirurumon, nanang. No si bibiyag pa ilang ataday di tatangyaw ang mga no nakaabil-kabil na ni Clifford. Gapo iti nagmaday nga aramid na. Jak kaya to nakabalay day kabsat, nanang. Ha? Nauma akon kankwana. Siyak lang nga rodon ti agtrab-trabaho para kada tayo amin. Tasadot mo't nga agadal ka nagtrabaho. Ita, mannanakaw pa yon. Mangiraray, ti kasta akabalay, nanang. Iso apasensya kayong no pagtalawa ko ni Clifford. Papananalaangan ngay no pagtalawam anak ko. Saan mo't lamay balbalay? Iso nga ado nga rod at ipapanan na. Makaamon itibiyag na. Basta jak kaya to nakabalay day dya tao. Anak, Dakkel mo ton, lakla kaya nun. Adda panunot nan, ngam dinala mo nga ramatan. Iso ang makaamon itibiyag na, tatalaga pagtalawa ko dito'y balay. Mayata talaga dito igid ti baybay nga ayan tayo. Presko ko naman. Oo na, mayat ka talaga. Iso na lang tawan mo ti foods. Kasapulang tayo mo ti foods, ah. Wan nga raw, nagpintas nga agpaiso tayo ayan tayo. Ngam, awan mo't tilamutin tayo. Kasanaw kat botaw mo ti bulsa tayo. Panggasolina lang ti karkarit tayo. Kasano nga ro dito nga eh. Alangan mo't ngagbulmulagat tayo dito nga aging gay ti pumanaw tayo. Masapol nga damot pamigsa tayo, ah? Ha? Wow, grasya. Ha? Ayan ti Gracia. Dadya man eh. Upang ada kakadwa na apil. Ne. Kasla mo kunti kayat mo asawa na, Clifford. Ang mga no, imbes ag grasya ti ipaida ita, kat disgrasya kit di man. Talaga disgrasya. Ta disgrasya day ta nga upa. Anya? Ha? Ah, ah, Ne, pinidot mo matan na ito ba tao? daytoy ti paglaingak. Timang puntirya iti ulo ti malaw. Watch and learn mga tol. Ha? Nagkuri paspasan? Wow! Sharpshooter! Sold tayo mga tol. Darasin niyaw, alain yung ti upa. Kan oray dagiti piyag. Mayat nga ituno dagi jay. Alain tayo matlaan. Mo? Garawan na! Mapantayo iti igid ti karayan analabsan tayo itay. Ijay tayo nga ituno ni Mother Chicken kung dagiti chicks na. Malitsunan ni Mother Chicken! Agbalin mo ito na kwek-kwek, dagiti chicks na. Manang! Manang Hilda! Lukatan nyo man tiri daw. Apay nga damin di tiruwar dagiti kagawak. Manang Hilda! Nanang! Saan kan nga umununog dito'y balay, Clifford? Agtalaw kan. Ha? Mangirurumon ka matlaang. Isong agtalaw kan. Tapno awanan ti parikot may kaninanang. Aagom ka mo takabsat. Anak-nak mat ni Nanang. Iso nga dati karbangak nga agna dito'y balay. Lukatang kit din daytoy. Saan nga rodon amabalen? Adda karbangak amang pili no asino ti kabalay ko. Nasyak mo't ti agtrab-trabaho para itiday ti a pamilya. Awan ko matireklamo ka. No saan ka amang irarit kan mangiruruman na kabalay. Adong arte makabsat. Sige pumanawak. Mabiyaga nga oray saan kayo kabalay. Syakit din ti butbut ngam. Alang arudan, agtalaw kan. Tapno makaangas kami mo't itinalukay ka ni Nanang. Wen! Agtalaw akon! Gamraut! Nagtalawak nga road mang biyanong kat nakipagnaedak iti may sa agayim ko nga agmay sa iti balayda. Kaslak nga road na palubusan at tukak iti pimanawak iti poder ti pamilyak taawanan ti manglaplap pwede iti amin nga aramidak ta agpapada kami met iti aramid kadag iti barkadak. Awan ti mangibagbaga iti maday kada kami. Enjoy life latan ti inararamid may. Ket ti maday
agtakaw kami mang biyanong. Kasano nga tada ito yan? Awanan na pulos ti kwarta tayo. Huwag nga rod. Di dakmatin ik-ikan iti kwarta dagiti dadakkel ko. Naumatan kanya. Oray siya, makamuag ka nun iti biyag ko. Agpapada tayo lang nga. Anya nga to ti kasayatan nga ramidin tayo. Anya nga tanumang sarek tayo iti bangko tapno tiba-tiba tayo. Anya, marigat samot na ito. Sana basta-basta ti mangserek iti bangko. Ado ti gwardya ijay. Kasanon, no saan tayo amakarwara si bibiyag iti bangko asarken tayo? Di, awan mo't lati serbi ti kwarta amahala tayo. Uwan nga ro da, jak pinapadasan din ang asawa. Mga asawa at pa'y matasag ba maun natak. Sige nga Rod. Mang panunot tayo iti kasayatan nga ramidin tayo. Tapno maaddaan tayo iti kwarta. Nagpintas ka talaga, ading Luna. Thank you, Manong. Agmay-may saka ka di balayo ita. Ni Mang Pedro ti kadkadwak, no day ti awan dagiti dadakkel ko. Takanayon damot ijay Manila. Kasta aya. Kasla na uyong ni Mang Pedro Abuyaw. Kasla na, ngam nasingput day jay. Mabalin ka diti sumarungkar dita balayo intol na rabi ay. Ha? Wan Panagkitakmat kan kakit nasingput ka, Clifford. Nga uray na biitap yan nagamam mo. Imanuguton ni Luna sa rungkarak. Maadal ko na imbagan no kasano asarken jidak kalabalay da. Ado ti pakairanudan tayo jay. Sige nga Rod. Ibagam no anya ti aramidan tayo. Sa rungkarak pa nga muna. Ngam kalpasan ti dua arabe. Sirken tayo ti balay da. Sana bale. Tajay boy dalang mat ti kadwa na. Ayos nga ro da ita planom, Clifford. Ado ti mabalin tayo nga alayan na pakairanudan tayo di balay da. Tiba-tiba tayong taon. Siga ti look out dito Ruara. Sige, no problem. Datamat ti sumrak iti balay, Ray. Sige, awan pare ko. Mala, agtingnay kayong arudan. Isuot yun nagiti buniti yaw. Sigurado ang nakaturugan ni Luna. Kastamat ng tiboy na. Nasaya at laon na kasta. Sargan taday ta silid. Di talaki di tayo nagitag kakabalor ama balintang alain. Oy, o sino kayo? Ha? In Switch nanti sila. Nakabuneti kayo pa. Madang tigam na Clifford. Mugam din tagtaroy. Dito, yan ko! Ayok ka! Sino kayo nakabunete? Oh my God! Umanaw tan dito. Mabitlan, pinutag pa'y tila isinat, takyag ko! Nagpuluak iti daydi ana pasamak kanyak mang bianong. Napukulan ti mannanakaw atakyag ko. Panagriknak mat iden ket kanibusananen ti lubong ko. Gapu iti pannakaisina ti kannawan atakyag ko. Sa anak kon a makamotor. Mabainak meten nga agpasya-pasyar. Isu a nagpupupukaklangan iti balay may. Idi nagsubliak iti sidong ti ina ken kabsat ko. Ita addan bukod da pamilya da Ray ken Ted. Idinto tamako na alakaya ko na baraw. Kastan mang bianong ket sapay kuma ta nakaibati ak iti pagadalan dagiti padak a dumdumngeg. Kadagiti naluloko dita agbaliw kayon. Di yun orayen adumteng ti kanito. Nakarkaro pa'y ti mapasaran yaw. Ngem ti napasarak. To'y pagayam mo, Clifford. No maminsan, dagiti biddot tayo, kat isot makagapo iti panagsagaba tayo. Dagiti biddot kat addaan bilag. Tapno, bawingan na kangag balena, nasaysaya at ngem ti sigod a katatao. Dagiti biddot ket nairanta a pakatinggaran, san ket a subya-subyan. Laglagi pa na ti kangrunaan nga adal iti biyag,
ket masansan a maadal kadagiti kasauman agundaway. Ken agtaod manipod kadagiti kadaksan a kapadasan. That's right. Dimon gamden a sublian ti minamaag nga aramid pagayam Clifford. Maadaw iti Biblia, ti maag ang mangulit iti minamaag nga aramid na, mayarig iti aso ang mangan iti sarwana. All right. That's right. That's right. Allah, kasta pa'y papagayam, aging gay ti sumaranumanay, ngayon kay panaglalanglang iti tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagnina kata kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!